Evet, görüyorsunuz nasıl öksürüyorlar değil mi? Çocuklarda öksürüğün o kadar çok sebebi var ki hadi bunları yukarıdan aşağıya doğru hızlıca sıralayalım. En üstte beynimiz var. Bir öksürük palas apartmanı diye ben bunu söylüyorum. Böyle apartmanın üstten aşağı katlarını görelim. Beynimizden kaynaklanan yani psikojen öksürükler bir grup. Hemen altında sinüslerimiz var. Sinüzitin öksürüğü farklı geniz akıntısına bağlı. Hemen altta burnumuz var. Burun akıntısının arkaya doğru akmasından kaynaklanan öksürükler. Hemen aşağıda boğazımız, boğaz enfeksiyonları, tonsilitin öksürükleri farklı. Biraz aşağı inelim ses tellerimiz. Ses tellerimiz ödemlendiği zaman bambaşka bir öksürük ortaya çıkıyor. Biraz daha aşağı inelim sinir bozucu öksürükler, trakeit öksürükleri, annelerin babaların sinirleri bozuyor. Biraz daha aşağı inelim bronşitin öksürükleri bambaşka. Biraz daha inceltelim özellikle küçük bebeklerde bronşiolit öksürükleri. Daha da aşağı inelim akciğer dokusunda zatürre öksürükleri. Hepsi bir